Rydym yn llunio graff llinell ar gyfer y mathau canlynol o ddata. Naill ai data ansoddol neu data meintiol arwahanol heb ei grwpio. Nawr os ydych chi'n ansicr am y mathau yma o ddata, yna mae'n bosib i chi wylio'r fideo yma a fydd yn egluro'r gwahaniaethau iddo chi. Nawr, graff llinell, dyn ni'n llunio un o hein drwy blotio pwyntiau ac yna i cysylltu efo premesur. A gadewch i ni ystyried enghraifft o graff llinell yn awr, enghraifft ar gyfer y data yma, sydd yn dangos y tymheredd y mae colwyn am 2 o'r gloch bob dydd am wythnos. Felly, ar y dydd Llun, mi oedd hi'n 20 gradd Celsius am 2 o'r gloch, ac yna ar y pen, ar y dydd Sul, mi oedd hi'n 17 gradd Celsius ar yr un amser 2 o'r gloch. Nawr, dyma ni graff llinell addas ar gyfer y data yma. A gadewch i ni bwyntio allan un neu 2 bethau pwysig yn fan hyn sydd yn sicrhau fod hwn yn graff llinell cywir. Nawr, yn gyntaf, os nawn ni sbiad ar y chwith, mae gennym ni echelin vertigolyn sydd yn mynd syth i fyny. A dyn ni angen sicrhau fod gennym ni saeth ar ben yr echelin yma, a hefyd label addas. Fan hyn, dyn ni sôn am y tymheredd. Hefyd, mae rhaid ni gael raddfa addas ar yr echelin yma, felly dyn ni wedi rhifo'r echelin o dim ar y gwylod hyd at 25 ar y top. Dyn ni eisiau cyrraedd 25, hyrwydd na 23 gradd Celsius ydy'r rhif uchaf neu'r tymheredd uchaf yn y data. A sylwch, dyn ni'n rhoi y labeli sef yr rhifau ar y llinellau ar y papigraff a nid yn y bylchau. Ar y gwylod wedyn, mae gennym ni echelin arall, echelin llorweddol sydd yn mynd o'r chwith i'r dde. Dyn ni'n sicrhau fod yna saeth ar ben yr echelin yma hefyd, a hefyd label addas y fan hyn. Dyn ni sôn ar draws am ddiwrnodau'r wythnos. O dan y graff wedyn, mae gennym ni labeli addas ar gyfer y diwrnodau yma dyn ni sôn amdan, sef o ddydd Llun hyd at ddydd Sul. Ar dop y graff, mae gennym ni deitl addas yn egluro beth mae'r graff llinell yn ei ddangos, a mae'n arfer dda fod ni'n tanlinellu y teitl yma. A wedyn, mae hyn yn gadael ni hefo y graff llinell ei hun. Nawr, i lunio'r graff llinell, mae rhaid ni gychwyn hefo plotio pwyntiau. Dwi yn fan hyn wedi cynnwys croes fach ar gyfer pob eitem data, os ydych chi'n gallu defnyddio dot. Ac felly, yr un cyntaf ar y chwith ydy croes yn ymyl dydd Llun, a hefyd yn ymyl 20. A wedyn, ar ôl i chi blotio y pwyntiau yma i gyd, y croesi yma i gyd, wedyn mae rhaid ni gysylltu'r croesi efo premesur efo llinellau syth. Felly, dyna ni eglurhad o graff llinell ar gyfer y data yma. Cyfle nawr ydych chi geisio llunio graff llinell eich hun ar gyfer y set data newydd sydd wedi ymddangos ar y sgrin. Os oes gennych chi bapur graff yn handi, fysa hwnna'n cynorthwyo chi lunio graff llinell addas ar gyfer y data yma. Ac yna, ar ôl i chi geisio llunio graff eich hun, efallai os chi'n hoffi cymharu o wedyn hefo graff llinell addas sydd yn nawr yn cael ei ddangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @Mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.